News Lab Channel tabireba punumapu taramna ukjaba loinana ngasi ingengi kunmarini panba yaifaraba numit irai numit asigi oiba ngasi nomagi ngasi tarani thoigi phol paudamjari ahanbata mesarasi oiba paudamjari mesarasi khudongchaba thengnaba tharong khara pangthokpa aigi oiba mi masing hengatpa pot leiba yaba mina sak khangbiba oiragani santi leiragani pakhang leisabi singi oinadi amata oiragani mairoi singi oinadi honaningani mathang tamu bisarasi yong taminasi bisarasi thabakta mai pakchaba mingchat hengatpa singthapibada yawba oiragani lusingba singna chanbiba mateng pibiba hengatpa numini ingna leiragani pakhang leisabi singi oinadi motchanagani mairoi singi oinadi loksing hengalagani mathang tamu mithun rasigi taminasi mithun rasi asauba khanaba numini gari tamna thogani sel phangba chatpa managani misang chonthagani migi mateng pangludaba phagani pakhang leisabi singi oinadi muknagani mairoi singi oinadi wakhal phakchingani mathang tamu karkat rasi tinaba singna tokhai tanana silakani sengna haiduludaba phagani pot leibadi yagani lam chatpa mi loinabasu kanagani pakhang leisabi singi oinadi wakhal manaroi mairoi singi oinadi honaningloi mathang tamu singarasi taminarasi singarasi khananingba waroba loinaragani sel pithok pisinda haisingani thabak kharadi pangthoklagani imungda charangnagani pakhang leisabi singi oinadi lau taunagani mairoi singi oinadi wakhan changloi mathang tamu kainarasigi taminarasi kainarasi hakchang wakhal thabak thoramda chawkhatpa pot maman yamba leiba yaba mateng pibiba hengatpa singthapibada yawba oiragani pakhang leisabi singi oinadi nungsinagani mairoi singi oinadi loksing hengalagani mathang tamu tularasigi taminarasi tularasi pangthokningba pangthokpa sel phangba mamal yamba pot leiba yaba marup mafam pak chawkhatpa arapa chatpa kanaba oiragani pakhang leisabi singi oinadi amata oiragani mairoi singi oinadi honaningani mathang tamu brishik rasigi taminarasi brishik rasi cheksinna honajagani chang yengnabada mai paklagani mateng pibiba hengalagani luchingba sing lamlanba singna chanbiragani pakhang leisabi singi oinadi warongnagani mairoi singi oinadi wakhal langgani mathang tamu dhanu rasigi taminarasi dhanu rasi pukningda waroba leiragani thabakti mai paklagani sel phangba pot leiba yaba mingchat hengatpa oiragani imungda santi leiragani pakhang leisabi singi oinadi motchanagani mairoi singi oinadi budhi chawkhatlagani mathangda makar rasigi amuk taminarasi makar rasi hakchang wakhan phagatpa mingchat hengatpa oiragani marup mafang pak chawagani sel phangba pot leiba yaba imungda ingna leiba numit oiragani pakhang leisabi singi oinadi wakhan managani mairoi singi oinadi honaningani mathangda amuk kumbarasigi taminarasi kumbarasi sarak sahing naiba marakta thoramdi pangthoklagani sel phangba chatpa managani lam chatpa gari thauba hai singani pakhang leisabi singi oinadi lau taunagani mairoi singi oinadi wakhan changloi mathang tamu minarasigi taminarasi minarasi hena lusinna khanba chingnaganba oiragani tokhai tagangani sel chatpana helagani lamlanba singna chanbiragani pakhang leisabi singi oinadi warongnagani mairoi singi oinadi honaningloi ngasigi oiba rasi 39 gi phol paudamjaba matang asi loisinjari khwai punmapu amuka hanai kai khumnaba usari।